Der Lokus uff'm Hof von Paul Tremmel. In Unnerdorf, der Bauer Kraut, der hot sei Heisel umgebaut. Mit neiere Fenschtre, groß und hell, mit Swimmingpool, wo früher die Ställ. Modern und schä, ich du net prahle, der grüne Plan hot's misse zahle. Sogar de Lokus, ohne Sprich, hot er jetzt newer seiner Kich. E wirklich nobles, feines Haus. Zum Kacke braucht er nimmi naus. Jedoch sein Vatter do, der Alte, tut vun dem neie Zeig nix halte. Der neie Lokus, ganz blasiert, hot der Alt net frequentiert. Der denkt do dra noch net im Schlof und geht bloß in de Hof. Des Heisel draus mit Seeleherz verteidigt er, sing kä Ferz. Sie trauen sich net, es abzureiße, sunscht kennt der Alt jo nimmi naus. Der tät sich liewer grad verreiße, der kackt halt eefach net im Haus. So geht es lange Johre halt. Mer losst des Heisel fer de Alt. Sinnert zwar und is net schä, und trotzdem losst mer's eefach steh. Doch noch so drei Johr, vier, do kummt emol en Pionier. Und wie er hört vun dere Gschicht, do macht er glei ein schlaues Gsicht. Weescht was, sagt er mit eem Wort, des Heisel, bumm, sprenge mer fort. Und is es fort, do sagt er naus, dann geht der Alte schun im Haus. So hän se eenig dann beschlosse, des Heisel, des werd fortgeschosse. Am nächschte Samstag in de Frieh, do sprenge mer's, dann is es hie. Der alte Kraut, des wer mer sehne, tut sich sicher dra gewähne. Am Samstagmorje gege 8, do schleichen se dort hie, ganz sachte, und legen inne in de Mitt e Päckelche voll Dynamit. Die Zündschnur werd jetzt agebrennt und alles is schnell fortgerennt. Doch wie se brennt, oh jemine, do kummt der Alt grad aus de Deer. Zwar hän se hortig noch gekrische, doch war der Opa schun inzwische am Heisel dra, oh meiner Treu, der macht die Deer uff und geht nei. In dem Moment, du liebes Kind, do hot, boom, des Dynamit gezünd. Es tut en Knall ganz furchtbar laut und s Heisel, des war abgebaut. Im Hof, do steht, was du net denke, der alte Kraut und losst die Hose hänge. Do steht er jetzt der arme Tropp und schittelt nachher so de Kopp. Es ganze Johr, tut mer verstehe, soll ich im Haus drin geh. Doch möcht ich wirklich gern mol heere, ob des net am End tät steere, wann ich im Haus drin, ohne Bosse, den do alleweil hätt fahre losse. Hela!